Nyang keupeuet, hak bansa Aceh untuk jak tuntot keumeurdekaan atawa referendum ka jipeugadôh. Jadi, bansa Aceh nyang mantong seutia keu peujuangan suci indatu, deungon padum-padum boh cuntoh nyang teuseubot di ateueh, mudah-mudahan ka leubeh trang lom keu geutanyoe bandum bahwa peujanjian atawa Map of Helsinki nyan nakeuh saboh buet teumipée nyang paleng trang dan paleng jeuhet dalam abad nyoe, nyang ka jipeugét ateueh saboh geurakan keumeurdekaan Aceh uleh saboh neugara peunjajah, Indonesia. Bansa Aceh nyang dum nan kha dalam seujarah bak geupeutheun nanggroe agama geuh, keuneulheueh jikeumah jitipée deungon cara nyang paleng hina, nakeuh deungon cara jipeudieng-peudieng dan jisuleueng péng dolar Amerika bantuan tsunami. Jimeujanji self government nan laén nibak otonomi, dan jipeutaba péng pangkat nyang raya-raya lagée na gubunur, bupati, dan anggota dewan. Bah that pih nyang atô dan peuteuntée dumpeue peukara teutab di Jakarta. Wali nanggroe geutanyoe ka lheueh geukheun nyang bahwa camat, bupati ngon gubunur dan nakeuh nan laén dari Cokkan, Gunco, Sunco nyang jingui uleh Jepang di masa dilée. Dan ureuëng-ureuëng nyang teurimong pangkat nyan bandum hana laén nibak bansa Aceh nyang ka jeuet keu lhoh atawa peungkhianat. Peu kheueh ureuëng-ureuëng nyang peugah droe geuseutôt peujuangan Aceh Merdeka ka geupeutuwoe keu haba wali nanggroe? Atawa ureuëng-ureuëng nyan ka buta ngon péng dan pangkat jawabi? Pakriban nyan ék teujadi? Dan pakriban na ubit Aceh atawa siteungoh Aceh jitem khianat dan jitem tuka meuploh-ploh ribée keureubeuen konflik dan darah syuhada deungon siat nyan, péng dan pangkat? Gohlom peunah teujadi dalam seujarah keumeurdekaan modern nyoe, ureuëng jitem peumeunan-meunan mantong, dumnan rayeuk peulanggaran HAM, keucuali di Aceh. Bansa Aceh nyang that teugaséh dan teusayang. Untuk tapeugisa keulayi marwah bansa dan rakyat Aceh nyang ka 31 thon jigila-gila uleh RI. Dan jinoe jitamah lom, jicacah lom uleh Map of Helsinki nyang jibantu uleh padum-padum droe ubit Aceh lhoh nyang ka keumah jingui lé musoh. Maka cit saboh teuk sagai cara nyang mantong neuteuhah keu geutanyoe uroe nyoe, nakeuh tagisa keulayi bak asai. Gisa bak Proklamasi 1976, mumat bak Sumpah Aceh Merdeka dan peugleh kumun-kumun Map of Helsinki nyang tieb uroe dan tieb minét jisuleueng dalam babah bansa Aceh uleh RI dan kawöm lhoh di Aceh. Meulalu mass media dan surat haba di nanggroe nyang jeuet keu curong peunjajah Indonesia. Geutanyoe bansa Aceh nyang mantong seutia keu peujuangan indatu, nyang mantong jilé darah Aceh dalam tuboh teuh, nyang mantong jeuet tameututoe deungon bahasa watée geupeulahé teuh, dan mantong tapeuyum darah syuhada nyang ka jilé rata krueng Aceh. Bandum karonya Allah dan pusaka indatu nyoe wajéb tapeutheun dan tapeulihara deungon peue mantong risiko. Geutanyoe musti saban-saban tacok tanggong jaweueb bak teuhadab malapetaka Helsinki nyang ka jijak peuhaleue peunjajah Indonesia di bumoe Aceh. Ka jijak sampôh bandum jijak dan tapak indatu droe di bansa Aceh. Oleh sabab nyan, Komite Peukeumah Aceh Merdeka Demokratik sibagoe alat atawa forum untuk peurapat seueh dan peusaboh keulayi bansa Aceh nyang ka jicre-bre oleh Map of Helsinki. Teungoh mubuet laju untuk peuwujud saboh tujuan dan cita-cita suci bansa Aceh bak peubibeuh droe dan peumeurdeka nanggroe dari peunjajah Indonesia. Insya Allah, deungon peukara MoU Helsinki ka geufaham oleh bansa Aceh, maka neuduek peujuangan geutanyoe untuk masa ukeue akan leubeh teupat lom. Beuteuglong lagée bak geupeulahé peujuangan nyoe 31 thon nyang ka likot. Kru seumangat ukeue bansa Aceh nyang gagah peukasa. Deungon beureukat rahmat Allah, doa para syuhada, asoe proklamasi 4 Desember 1976 akan jeuet keu peutunyok bagi geutanyoe untuk tapeusampoe cita-cita aneuk bansa nyang hana laén tujuan melainkan merdeka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.